Ижәбо атель аҿы иахьа имҩаԥысуеит аконференциа, аԥсуа рҵаҩцәагьы ааԥхьара ахьрымоу. Иахьа еилаҳкаауеит арҵаҩцәа рцәаныррақәа, ахәыҷқәа рааӡараҿы иарбан ҭыԥу иааннакыло. Еиуеиԥшым Аԥсны араионқәа рҟынтәи ашколқәа реиҳабацәеи иара убас ахәыҷбаҳчақәа рнапхгаҩцәеи Шәачатәи аконференциа рхы аладырхәит. Аспикер Диана Валиуллина зегь бзиала шәаабеит ҳәа раҳәаны асеминар зызку дазааҭгылеит. Моя задача вам дать ещё такие инструменты, которые вам помогут вашу работу где-то облегчить, где-то усложнить, но чтобы она была более продуктивная, да? Аԥснынтәи 16-ҩык аҵарадырратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа аконференциа рхы аладырхәит. Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра аспециалист хада Сильва Дбар иаҳзеиҭалҳәеит арҵаҩцәа аконференциахь рнаԥхьара хықәкы хадас иамоу. Ҳара ааԥхьара ҳадаҳкылоит гәахәарыла, анаҩсгьы ҳгәы иаанагоит, абас еиԥш иҟоу аконференциақәа роума, асеминарқәа роума, авебинарқәа роума, анаҩсангьы ҳхы алаҳархәып ҳәа. Ари аԥышәа имаҷу ԥышәаӡам, ҳара ҳарҵаҩцәа ирызнагазар, даараӡа абри ахархәара иоуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳара ҳарҵаҩцәагьы иахьатәи аиԥылара гәахәарыла ирыдыркылеит. Анаҩстәи аиԥыларақәа ҳарзыԥшуп. Аконференциаҿы ишьҭыхын абас еиԥш иҟоу азҵаара хадақәа: иахәҭоума арҵаҩцәа реемоциақәа аусураҿы раарԥшра? Аҵаҩцәа рганахьала аемоциа иашан ахархәашьа, аколлектив аҩныҵҟа уи аус шадулатәу, аҵарадырратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа рлогикеи рыхшыҩдырреи реемоциақәа еидкыланы рус шынарыгӡалаша. Ас еиԥш иҟоу аиқәшәарақәа хырхарҭак ала аус зуа ауаа рыбжьара, реигәныҩра, реицәажәара, ари, хымԥада, ԥышәоуп дарбанзаалак ауаҩԥсы изын, уи ԥышәа ду имоума, ԥышәа маҷ имоума ҳәа иҟаӡам, акы изыннажьуеит. Хымԥада иусураҿы ихы иаирхәаша, иусураҿы дзызхьаԥшша акы изыннажьуеит. Убри аҟнытәи аконференциақәа рымҩаԥгара аҭахуп, уи еилкаау усуп. Аҟәа ақалақь ахәыҷбаҳча «Алакә» анапхгаҩы Ирма Гәбаз лажәақәа рыла, ари атема иазку аиԥыларақәа лассы-лассы имҩаԥгалатәуп. Лусурахь даныхынҳәуагьы лколлектив ирабжьылгоит. Ихымԥадатәины инеилыԥхьаӡоит Урыстәылатәи аҵарадырратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәеи дареи аԥышәеимдара азы аҭагылазаашьа ахьроуз. Иҭабуп ҳәа расҳәоит иахьатәи аконференциа ҳхы ахьалаҳархәыз Аԥсны аҵара министрра рыбзоуралоуп. Абри даара агәахәара ду ҳнаҭеит, аԥышәа иаҳгаз, ари иаҳзымдыруа атемақәа шьҭаҳамхӡеит, аха иҵегь инарҭбааны ҳахысит. Ари даара иҳахәоит ҳәа сгәы иаанагоит ҳусураҿы, ахәыҷқәа рызнеишьоума, аколлектив азнеишьоума, ари ԥышәа дууп ҳәа исыԥхьаӡоит иахьа ҳахьааиз. Иҟан аимак-аиҿак цәырызгаз азҵаарақәагьы. Иаҳҳәап, адунеи аҿы арҵаҩцәа зегьы ахәыҷқәа рааӡараҿы, рырҵараҿы системак рымоума, насгьы уи рызнеишьа ахьынӡаиашоу. Ҳара аус рыдаҳҳәалоит аҵаҩцәа, аҵаҩцәа рколлектив, арҵаҩцәа рколлектив, иара убас аҭаацәа, х-коллектив дук аус анрыдууло напхгаҩык иаҳасаб ала, ари ҭакԥхықәра дууп, ара аемоциақәа рацәахоит, ара ихымԥадатәиуп амилаҭтә ҷыдара. Аԥсуаа ҳҿы, иара ҳаԥсуаа ҳҿы адагьы, еиҳарак аԥсуаа ҳҿы аҽынкылара, ацәажәара, уцәажәаанӡа даара ухы уазхәыцны ацәажәара. Аконференциа лахҿыхны ихыркәшан, аимадара зыбжьалаз уи алахәылаҩцәа излацәажәашаз даараӡа ирацәан. Сзади, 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 сзади. Точка. Поворот направо. Правда. Сзади, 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 сзади. Аманда Ԥониа, Арина Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.